Алдан оройуонун Хатыстыыра эбэҥкилэр түөлбэлээн олорор сирдэрэ. Биһиги устар бөлөхпүт онно тиийэ сылдьан кинилэри кытта кэпсэтэн, олохторун-дьаһахтарын кытта билсэн устан кэлбитэ. Устуоруйа чахчыларын сэгэтэн көрдөххө, өссө ааспыт үйэ ортотугар колхуостааһын киириитэ уонна ол холкуостары улаатыннарыы кэмигэр Алдан өрүс кытылынан итиэннэ салаалаларынан тарҕанан олорбут көс олохтооҕо эбэҥкилэри бөһүөлэктэргэ киллэрбиттэрэ итиэннэ түмпүттэрэ биллэр. Күн бүгүн Хатыстыыр бөһүөлэгэ Бөллөт эбэҥки национальнай нэһилиэгэ диэн ааттанар. Нэһилиэк национальнай диэн аатыларыгар Виталий Владимирович Сидоров өҥөтүн бэлиэтиир тоҕоостоох. Биһиги Хатыстыырга кинини кытта көрсөн кэпсэппиппит. Виталий Владимирович Алдан эбэҥкилэрин уонна бэйэтин аҕа ууһун устуоруйатын туһунан бэрт элбэҕи билэрэ, көрөрө сөхтөрбүтэ. Бэйэм бу учур учур эбэҥ эбэҥкилэриттэн бутаа аҕа ууһун дьонноруттан төрүттээхпин. Биһиги дьоннорбут былыр-былыргаттан бүөмнээн олороллор. Бу Алдан, Нерюнгри, Уус Маайа кытыл өттүлэрэ уонна Хабаровскай кыраай, Амурскай уобаласка. Толохан урод Бутаа диэн. Менин аҕам Владимир Степанович Сидоров потомственный оленевод, мамам Сосина Мария Федоровна 14 сааһыгар нуучалыы билэр, үөрэхтээх буолан колхозка учетчик учетчик дииллэр да оннук курдук үлэһит онтон ол колхозка араас туохтарга үлэлиир общественнай салайааччы онтон ол гынан сылдьан атыыһыт поселогар Ол атыыһыт олордоҕуна кыралаапкаҕа мин онно таххан кэлбиппин иһин. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр түөрт уол, икки кыыс. Туох биһиги маамабыт тыл административеккэ баҕалтырдаабыта өр баҕайы бириэмэ интернат сэбиэдиссэйэ Хатыстыырга кэлэн бу столовой сэбиэдиссэйэ чэ но кини сайыҥҥы өттүгэр дьэ хайдах эрэ бириэмэ булан хас сайын аайы оҕолорун илдьэн тыаҕа таххарын олус сөбүлүүр этэ. Дьол онно дьол дьэ бииргэ сылдьаммыт төһө даҕаны үлэ элбэҕин иһин бириэмэ булан семьянан балыктыы барааччыбыт, лууктуу, сугуннуу, эй маамабыт, паапабыт мин дьоннорбор наһаа махтанабын итинник биһиги дьоннорбут сиидирэптэр бу династиялара. Папабыт Владимир Степанович, эһэм Степан Васильевич былыр-былыргаттан Учур өрүс салааларыгар олорбуттара. Үгүс элбэх киһи онтон төрүттээх, билигин бары ол аан дойдуга тарҕаммыт. Ол сирбитигэр билигин Ганаама, Ганаама община Бу мин бырааттарым, аймахтарым бүөмнээн олороллор. Табалаахпыт, уруккубут курдук традициябытын тутуһабыт, абыычайдарбытын игин барытын илдьэ сылдьабыт. Эттэ мин этиэм этэ, тугу биһиги урут папабыт Бостуук бо ыстаада биригэдьиирэ, үлэ кыһыл знамя. уонна норуоттар доҕордоһууларын орденнарын кавалера, бочуоттаах үлэһит, кини курдук ис сүрэҕиттэн, дууһатыттан билэтин үлэтигэр бэриниилээх уонна саамай главное бэйэтин дьонноругар, үлэһиттэригэр сыһыана, атын даҕаны дьоннорго сыһыана ол биһиэхэ барыбытыгар баар. Бу биһиги урут оҕо сылдьан каникулларбытыгар куруук таатаҕа таххааччыбыт. Онно колхуоспутугар саамай улахан элбэх табалаах биһиги ыстаадабыт этэ. Колхоз киэнэ балтараа тыһыынча уонна чааһынай табаларбыт. Короче, 2 тыһыынчаттан тахса таба буолааччы. Папабыт биһиэнэ таба ахсаанын элбэтээри арааһынай ньымалары кииллэрэр этэ. Холобур, төрүөҕү үрдүк туох таһымҥа таһаараары улахан бүтэй көрүөлэри оҥорор этибит. Үксүн колхуоска хаччыгын холобур кэмчилиир буоллахтарына бэйэлэрэ барахсаннар. Онору киэҥ бүтэй көрүөлэрдээх этибит. Уонна сайыҥҥы өттүгэр хотон курдук унуруктаах улахан туората 15 миэтэрэ, устата сүүһүнэн миэтэрэ халтаамналарын оҥорор этибит. По типа туруорбах хотон курдук. Оннук хастыы даҕаны тутуу которааччы. Ол барыта тобус толору сайын таба буолаат. Оройуон туһунан эттэккэ, Алдан оройуона тэриллибитэ 59 сыллаахха хастаҕаны национальнай оройуоннар холбоһоннор Алданский район буолбута. Ол иннигэр 128 сыллаахха Учур национальнай оройуона тэриллибитэ. Уонна хастаҕаны онно национальнай кочевой советтан тээтилэр. Ол быыһыгар бу Ганам диэн Учур сүнньүнэн бөһүөлэк олорбута. Вот онтон дьэ ол 28 сыллаахха Учур оройуона тэриллэн үчүгэй баҕайытык үлэлиир, көмүс бөҕөтүн сууйаллар, сэрии иннигэр, сэрии бириэмэтигэр пятилетка диэн ол аатырбыт учаастак баар эбит. Туох да элбэх баҕайы көмүс бөҕө государствоҕа киирэн биһиги государствобыт сыалай сайдарыгар улахан кылаат уурбут Учур национальнай оройуона буолара. Ото биһиги бу төрүттэрбит именно сиэдэрэптэр табаҕа сыһыаннаахтар. Уонна ол остуоруйата диэн маннык урут ити сүүрбэй сир тыллар бүтүүлэригэр колхоз имени Чкалова тэриллэр. Учур эбэҥкилэрэ мустаннар колхоз тэрийэллэр, онно бырахсаллар дьэ. Ол бырахсаллара ол онно баар балаһыанньанан буолбут. Ол балаһыанньа быһыытынан 14 сааһын туолбут оҕо били ол балаһыанньа быһыытынан определеннай таба паайыгар тиксэр эбит. Онон, онон ол буоллаҕына ким 14 саастааҕы элбэх оҕолоох дьоннор колхуоска кылааттара аҕыйах буолан таххабыт. Онтон ким 14 сааһын туола илик элбэх оҕолоохтор бэйэлэригэр эрэ холобур дьиэ хаһаайына уонна хаһаайкатыгар эрэ 15-тии устуука таба тиктэр уоннааҕыта колхуоска барар. Ол оннуккунан колхуос табата бастакы ыстаадата сэттиэн төбөлөөх эбит. Ол быыһыгар аҕам кэпсээнинэн тэбиэһон аҕыс табата кини кинилэр гиэннэрэ эбит. Дьэ табаларын аһынаннар ол табаны көрөннөр эһээбит Степан Васильевич бостук буолан хаалар. Дьэ ол, дьэ ол табатын элбэтэн, улаатыннаран ити 29 ыйын тыллардаахха колхоз тэриллэр. Уонна ол Ганантан Күлбүү диэн сиргэ көһүөхтэригэр диэри табаларын ахсаан ырыа 1900 буолар. Ол онно буллаана дьэти дьоннорум кэпсээннэрэ. Биһиги дьоннорбут ти Ганамтан Верхоянскай оройуоҥҥа бэйэлэрин табаларынан тиийэннэр ити саккырыырга быһыылаах. Ол онно тиийэннэр төһө эрэ табаны ылан баран онтуктарын хас даҕаны сыл үүрдэн аҕалбыт сурахтаахтар. Уонна эмиэ тол табаҕар арыычча хойутуоҕус буолуо Анаабыр улууһуттан эмиэ бэйэлэрэ тиийэннэр эмиэ таба ыланнар эмиэ көһөрдөн кэлбиттэрэ. Оннук гынан ол 1900 табалаахтар эбит. Онно ол эһээбит бостуук, онтон сэбиэдиссэй, онтон ити главнай зоотехник курдук, онтон ол тэрилтэ бэрэссэдээтэлинэн төһөрө бириэмэ үлэлиирбит. Чолоҥ курдук үйэтин сааһын тухары табаһыт, паапабыт ол табаһыт буолар. Үйэтин сааһын тухары онтутун барытын хайаан дьон бөҕөнү иитэн таһааран, атын ыстаадаларга ол үөрэппит дьонноро тиийэн ыстаадалары салайаннар, үлэ бөҕөтүгэр кыттан. Виталий Владимирович бэйэтин тус олоҕо эмиэ олус кэрэхсэбиллээх. Кини бэйэтин олоҕун кэрдиис кэмин кэпсиир. Мен бэйэм дьоннор бэйэм үһүс оҕобун. Оскуоланы уугунуохха бүтэрбитим. Онтон ол кэнниттэн ыалдьаммын аҕыс кылааһынан оскуолабын бүтэр бүтэр бүтэрбитим. Кыайан саҥарбат буолбутум. Биир соһуйаммын бириэмэҕэ. Онтон оскуолабын бырахпытым, а так бэйэм быраас буолар баҕалаах этим. Бэйэбэр маннык оннук дьоҕур баарын чувствуйдуур этим. Хирург буолан дьонун тээригин олус баҕарар этим. Оннук олоҕум оннук уларыйан тыаҕа тахсыбытым. Ученик бостуук курдук булчут курдук икки сыл тыаҕа сырыппытым. Уонна ол сылдьаммын эрэ бастакы үлэҕэ ситиһиим диэн эдэр булчуттарга чемпион буолан наҕараадалары ылбытым. Онтон үөрэххэ барбытым Иркутскайга Пушной ковбой ол техникумҥа үөрэммитим. Ол үөрэнэр бириэмэҕэ активнай позициялаах буолан студеннар сэбиэттэригэр чилиэн быһыытынан үлэлээн орто үөрэх студеннарын салайбытым. Туох баар землячестволарга землячестволар тэрээһиннэрэ эрийэн барытыгар сүүрэр-көтөр этим. Оннук үөрэхпин бүтэрбитим, кэргэммин билсибитим. Онно Иркутскайга. Онтон үөрэх кэннэ хоту Булуҥ оройуонугар Приморскай совхозка алта сылтан ордук үлэлээбитим. Үлэбин отто оннук төһүн исписэлиис быһыытынан үлэ барбыта диэхпин. Ол үчүгэйдик. Иркутскайга үөрэнэ сылдьан кэргэммин көрсүбүтүм. Аны ити кэргэммин мин оҕор дэкпиттэн билэр этим. Кини ханна баарын, хайдах хайыырын дьэ ол иһин киэһэ аайы, эрдэ аайы ороммор сытан тыал быыһынан айаннаан диэбиккэ диэри ол онно тиийэн көтө оннук кини хайдах дьүһүннээҕин, хайдах походкалааҕын, ханан мэҥнээҕин иһин барытын билэр этим. Устудьуоннуу илдьэн Табаарыстарым игин, уолаттарым игин бары билэллэр этэ. Элбэх кыыс сүрэҕин хайыппытын буолуо эмискэ кэннилэриттэн ыстанан тиийэн иннилэригэр түһэн көрөн атын эбит диэн. Онтон бүтэрээри сылдьан практикаҕа дойдубар кэлэн баран Иркутскайга тиийбитим хас даҕаны табаарым дьэ доҕоор дьэ кини кэлбит дииллэр хотя кырдьык кырдьык дьэ онно көрбүтүм кини эбит диэн этэ билбитим дьэ онтон билсиэммит туох то итиннэ ити туох курдук тоҕо эбитэ буолта буолла ол бүтэрбитим эһиил эһиилгитигэр Министерство сельского хозяйства ыҥыра ылбыттара уонна республика түүлээҕэ промышленнай и промысловай уонна клеточнай пушнинатын сыаната олус түстэ. Дьэ олону көмүскүү бараҕын диэн Николаев бэрикээс биэрбитэ. Ол онно Иркутскайга тиийэн балтараа ый кэриҥэ үлэлээн, ол республика түүлээҕин сыанатын көтөҕөөһүҥҥэ үлэ ыыппытым. Онно кэргэним студенныы сылдьар этэ, миэхэ повод курдук буолбута. Дьол ордук гынан билсэн икки оҕобут хоту төрөөбүттэрэ, онтон икки кырабыт манна кэлбиппит кэннэ билигин улахан уолум нэһилиэк главата бэйэтэ үөрэҕинэн отто ягуну бүтэрдэ Якутхааны бүтэрдэ уонна Финляндияҕа түөрт сыл үөрэммитэ. Үөрэнэн бүтээт финни свободно кэпсэтэр этэ, ону истээччибин. То уол головалаах сылдьар манна. Үлэтэ өр, тыл ыарахан да оҕус буоллар кыайар быһыылаах. Онтон орто уолум оскуола бүтэрэ аттааны ымбыдылиниятынан барбыта. Онно уонча сыл үлэлээбитэ. Уонна онтон оннук маннык бэйэтэ таптыыр үлэтинэн үлэлииллэр. Кыра уолум бэйэтэ бу убайа Дьулустаан биһиги сүбэбитинэн Красноярскайдааҕы туохха гаас ньиэп үөрэҕэр киирбитэ, ситиилээхтик үөрэнэн ону бүтэрбитэ уонна ол кэнниттэн билигин 8 сыл кэриҥэ Сургутнефтегазка геофизик быһыытынан улахан боробуойдарга баахтабай миэтэрдэнэн үлэлии сылдьар, үчүгэй сөбүлүүр үлэлээх, хамнастаах, кыра кыра кыыспыт Кытайга үөрэммитэ Международнай университекка Сындааҕы куоракка эмиэ газ-ньиэп линиятынан киһилии бүтэрбитэ. Үөрэҕэ английскай диэтэ уонна ол быыһыгар кытай тылын үөрэтэн икки омук тылын үчүгэйдик билэр. Уонна билигин Сила Сибири тута турар свободнайга заводугар город свободный онно ведущий инженер по по контролю онно үлэлииллэр Газпромҥа үчүгэй тэрилтэтигэр үчүгэй үлэһит быһыытынан биллэр. Сиэннэрдээхпит, улахан уолум 5 оҕолоох, орто уолум 3 оҕолоох, кыра кыыспыт эмиэ 2 кыыстаах. Онон ото олох салҕанан барар. Мин кэргэним Кристина Алексеевна Григорьева диэн Хампа, Хампаттан төрүттээх, Хампаҕа убайдардаах, аймахтардаах, бырааттардаах олордуун билсэбит. Уонна мин кэргэним диэн наһаа үлэһит тэмиэхэ уҥалиим диэккэ Нодуксивар кини докумуон игин өттүтүн игин барытын оҥорор, политикаҕа игин кыттыспат, киниэнэ барыта үлэ өттүнэн. Уонна бу бэйэбит икки өттүтүттэн үлэ буоллун, дьиэ үлэтэ буоллун кыттыһаммыт оҕолорбутун улаатыннардыбыт. Тэрилтэбитин билигин даҕаны тэрилтэбит үлэлии турар. Эмээххиним Оо Оо Ганаам диэн коммерческай тэрилтэбит генеральнай дириэктэрэ үлэлии турар. Дьонон мин бу олохпор махтанабын маннык миэхэ киһи үөһэттэтэн анаммытыгар. Онно онтон олус дьоллоохпун. Виталий Владимирович оҕо эрдэҕиттэн сааһын тухары өбүгэлэрин дьарыктарын удьуордаан, таба иитиитин салаатыгар үлэлээн кэлбит. Ол курдук өрөспүүбүлүкэҕэ көһө сылдьар аҕа ууһун общиналара бастакы тэриллиилэригэр ону саҕаласпыт, тэрийсибит үтүөлээх. Онон Сахабыт сиригэр эбэҥки норуотун төрүт дьарыга симэлийбэккэ салгыы барарыгар кини өҥөтө сүҥкэн суолталаах. Кини Алдан өрүс биир улахан салаатын аатын ылбыт Гонам аҕа ууһун общинатын баһылыгынан үлэлээбитэ. Дьон-сэргэ тумус туттар киһитэ. Бэйэтин кэмигэр Виталий Владимирович олохтоох уонна оройуон сэбиэтин дьокутаатынан хаста да талыллан, дьонун-сэргэтин интэриэһин көмүскээн, эҥкилэ суох үлэлээбит киһи. Кини бэйэтин аатырбыт, сураҕырбыт Бутаа аҕа ууһун биир чаҕылхай киһитэ буолар. Биһиги устар бөлөхпүт аатыттан Виталий Владимировичка тус олоҕор дьолу, дьонун норуотун туһугар ыытар үлэтэ тохтооботугар, салгыы бара турарыгар уонна сындалыйбат сындааһыны баҕарабыт.